Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel kami El Hafiz, channel ngosan, ngobrol santai tapi pakai logika, bay. Gini, bay, kita kan sama-sama dah pernah merasakan bangku sekolah. Dalam artian merasakan ni bukan makan bangku sekolah, bay, tapi pernah sekolah. Di sekolah dulu, waktu kita sekolah, ya kan, ada yang namanya pelajaran iaitu fisika, bay. Fisika ni adalah ilmu yang pasti, bay. Ilmu yang pasti yang untuk mengetahui daripada hasilnya harus tahu rumusnya, bay. Lain dengan ilmu sejarah, PPKN, biologi, yang mana mereka ni ilmu yang menggunakan teori dan teori. Tapi fisika ni ilmu yang pasti. Sebagaimana kayak MTK tu, bay. 1 tambah 1 sama dengan 2. Kan? 1 tambah 1 sama 2. Tak bisa jadi 3, bay. Seluruh dunia dah sepakat, bay. Seluruh dunia sudah sepakat bahawa 1 tambah 1 sama dengan 2. Sama dengan 2, bay. Bila kita nak berteori sendiri, ya kan? Kata kita, tak, 1 tambah 1 tu sama dengan 3. Teori saya gini. Contohnya, emak tambah bapa sama dengan anak kan 3. Itu menurut teori kita. Tapi teori kita ni tak akan diakui, bay. Kenapa? Kerana dah menjadi hukum alamnya 1 tambah 1 sama dengan 2, bay. Gitu, guys. Dalam ilmu fisika tu lah ilmu yang pasti, bay. Yang mau kita bahas sekarang ni, bay. Gini, bay. Masalah singa ni, bay. Ada binatang yang namanya singa. Dan dah kepastiannya, ketentuannya singa ni menjadi raja hutan. Dalam artian kemuliaan singa ni apabila ada dalam hutan. Apabila singa ni ada dalam hutan, maka singa ni akan dimuliakan. Dia mendapat gelar iaitu raja hutan. Si raja rimba. Bahkan anak TK pun sering diajarkan, singa adalah si raja rimba. Kenapa? Kerana sudah ketentuannya bahawa kemuliaan si singa ni apabila ada dalam hutan. Dah kita tahu dalam hutan tu ada binatang yang lebih besar daripada singa, kayak gajah, ya kan, lebih tinggi daripada singa, kayak jerapah. Tapi dah ketentuannya Allah tetapkan bahawa kemuliaan pada singa ni dalam hutan. Dan ada sebagian singa ni, bay, misalkan ada sebagian singa mencari kebahagiaan, mencari kemuliaan di luar daripada ketentuan, ya, di luar pada kepastian yang tiap tadi tu, maka singa ni akan binasa, bay. Singa ni akan binasa. Contohnya, bay, ada seekor singa yang mana singa ni dia merasa bosan. Saya bosan ni dalam hutan ni, ya kan. Di hutan ni dah saya kuasai semua ni. Semua sudah saya kuasai di hutan ni, sehingga saya disebut raja di hutan ni. Semua takut sama saya. Kata singa ni kan, saya ingin memperluas kekuasaan saya ingin pergi ke kota, kata singa ni. Dia ingin menjadi raja di kota, bay. Singa ingin menjadi raja di kota. Karena menurut teori dia kan, kalau saya di kota ni saya pasti ditakuti juga, ya kan. Manusia tu lemah, sedangkan singa ni kan kuat, kata dia kan. Maka dia ingin mencari kemuliaan di luar ketentuannya, bay. Di luar pada ketetapannya. Sehingga suatu hari singa ni keluar daripada hutan, ya kan? Keluar dari hutan, masuk satu kampung. Dalam satu kampung ni ada singa. Maka orang kampung ni takut, bay. Berlarian dia. Ada singa, ya kan. Maka orang kampung ni tetap takut, bay. Maka singa pun dengan jumawannya, kan dah saya bilang, kata singa tu kan, bahawa saya ni pasti bisa menaklukkan kota. Menaklukkan kota, bay, menjadi raja di kota dia. Akhirnya orang kampung ni lari semua, bay. Ketakutan, bay. Ada singa lepas dari hutan, ada singa lepas, ya kan. Sehingga dari kampung ni masuk di kecamatan. Di kecamatan ni, bay, dirembukkan oleh manusia ni. Dilaporkan bahawa di kampung sini ni ada singa yang mau masuk ke kota, kata dia kan. Ada singa lepas. Sehingga orang kecamatan ni berembuk semuanya dengan tentaranya, ya, dengan polisinya. Mereka menjaga perbatasan daripada perbatasan kota. Bagaimana singa ni tidak masuk dalam kota. Singkat cerita ni, bay, singa ni dah merasa jumawa, sudah merasa dia ni hebat, ya kan, dan menguasai kampung, kata dia kan. Maka dia ni ingin masuk ke kota, bay. Rupanya di perbatasan kota ni tentara dah siap, bay. Polisi dah siap, dinas kehutanan dah siap.
Sehingga belum lagi masuk ke kota ni, singa ni ditembak baik. Singa ditembak dengan tembakan bius sehingga singa ni menjadi pingsan. Setelah pingsan, singa ni dipulihkan, ya, disiumkan, bangun lagi, ya kan? Tapi dalam keadaan dikerangkeng baik, dimasukkan dalam kebun binatang. Masya-Allah, singa ni di kota tapi masuk dalam kebun binatang. Sehingga singa ni yang kata dia ingin menjadi raja kota, bukannya dia dimuliakan di kota baik, tapi dihinakan baik. Dimasukkan dalam kebun binatang, dikerangkeng. Bukan kemuliaan yang didapat oleh singa baik, tapi kehinaan yang didapat oleh singa. Kenapa? Karena memang sudah ketentuan Allah bahawa kejayaan singa ni, kemuliaan singa ni apabila singa ni ada dalam hutan. Di luar daripada ketentuan Allah, maka dia akan dihinakan baik. Maka singa ni di hutan, di kota ni dihinakan baik. Sekali dia masuk kota, dihinakan di kota tu. Dia kalau di hutan, dia mengaum, maka semua binatang tadi takut sama dia baik, dengan suaranya tu baik. Tapi sekali di kota, di kerangkeng baik, dia mengaum, anak kecil pun tak takut baik. Anak kecil pun takut, dia di kerangkeng. Di dalam kebun binatang, dikurung pakai besi. Dihinakan dia baik. Sehina-hinanya. Singa ni hina baik. Kenapa? Karena kemuliaan singa dah Allah tentukan sebagaimana hukum fisikanya tadi tu, udah ketetapannya Allah. Udah ketetapan Allah, udah ketetapan Tuhan, udah hukum alam bahawa kemuliaan singa ni ada dalam hutan. Yang jadi pertanyaan baik hari ini, baik kita manusia ni, di manakah letak kemuliaan kita ni? Di manakah letak kebahagiaan kita ni? Di manakah letak kejayaan kita manusia ni? Hari ini sebagai manusia kita ni harus mencari baik. Harus berfikir kita ni. Dikasih akal oleh Allah untuk berfikir, di mana letak kebahagiaan saya ni? Gitu baik. Sehingga ada sebagian manusia yang dia mencari kebahagiaannya, mencari kemuliaannya dengan teorinya sendiri baik. Dia tak tahu. Tak tahu di mana letak kebahagiaannya, kemuliaannya itu manusia, maka dia mencari kemuliaannya dengan teorinya sendiri. Contohnya baik, ada seorang laki-laki baik yang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala lahir sebagai laki-laki baik. Maka dia masa bosan. Saya ni jadi laki-laki ni tak pantas tadi baik. Saya ingin mencari kemuliaan di luar laki-laki. Maka dia ubah diri menjadi wanita baik. Menjadi wanita. Bagaimana kehidupan dia seperti wanita. Yang tadi Allah kasih fisik dia seperti laki-laki, dia ubahnya seperti wanita. Yang tadi rambutnya pendek baik, rambutnya dipanjangkan supaya mirip wanita. Yang tadi suaranya ngebas, hello kata dia kan, dimelau-melaukan baik supaya seperti wanita. Yang tadi kakinya tu ada bulunya, dicukur kakinya supaya mirip seperti wanita baik. Kata dia ni, saya akan dimuliakan orang, akan dipandang orang kalau saya jadi wanita. Padahal Allah dah takdirkan dia sebagai laki-laki baik. Kerana dia bingung, tak tahu di mana tak kemuliaannya ni. Sehingga apa yang didapat baik? Bukan kemuliaan yang didapat oleh orang tersebut baik. Apa baik? Yang didapatlah kehinaan baik. Dihinakan baik. Bukan di kampungnya baik. Bukan di kampungnya sendiri dihinakan. Bahkan di dalam rumahnya sendiri pun dihinakan baik. Apa kata mak tu? Alana, kau nak jadi apa? Dulu waktu mak ni hamil kau, tak ada agak mak ni gini benar. Ngapa kau sekarang jadi gini? Ngapa pula kau jadi perempuan nak? Perempuan jadi-jadian? Malu mak nak, malu mak. Kalau kau tak berubah nak, keluar kau jadi rumah ni. Tak aku anggap kau jadi anak. Dihinakan baik. Dihinakan. Apabila kita mencari kemuliaan di luar ketentuan Allah, maka kita akan dihinakan baik. Dihinakan sehina-hinanya. Jadi pertanyaan kita, fikir kita, risau kita hari ini, bagaimana kita mencari di mana sih letak kebahagiaan saya ni sebagai manusia. Di mana sih letak kemuliaan saya ni? Di mana sih letak kejayaan saya ni sebagai manusia? Gitu baik. Ini baik. Ngosan kita baik. Ngobrol santai tapi pakai logika. Okey baik, kita akan berjumpa lagi di video selanjutnya. Okey, assalamualaikum.